Biyag ti tao. Apay nga da kayo, nanang. Nena, mailiwak ka da kayo. Nangro na dagiti apukok. Di kay ba't ngamin pumasyar ije balayon tere. Makumikom kami nga gasawa, nanang. Wen maawatak matkit di dayta. Iso asya kunti umay mangsarong kada kayo. Nini, katagapot kayo ano, kuyat kayo, nanang. Di kay agiwaras iti virus dito'y balay. Tama nga numaakaran dagiti apu ko yo. Ay, sorry anak ko. Ay, Kasano ang makapulapol yo dagiti apu ko yo nga, no kasta nga agoy uyag kayo mat. Ang mga numaakaran dalaang, sapay nagngina dagiti agas ita. sige, agsubli ak tulangan no agimbaga ko nanak ko. Nasaysayat pa'y, nanang. Wen gayam, adda kwartam. Awan ngamin paggatang ko iti agas ko. Ne, apay nga awan kwartayo, kat napigsamat ti kita yo iti panaglakla ko yo iti barbecue. Apay, kimapoy ti kita yo aya. Ipapautang yun samat nga men. Jak naglako iti makalawas, ta nagsakitak. Oh, adto iti 50 pesos. Pasensya, taday talat kwartak ita. Naimbag nga oras mo, Mina, anak ko. Ay na, no kwarta ti gagara yo, nanang. Awan maitid ko. Tane, kas makita yo mat. Madama ti pan nakatarimaan ti balay me. Ado pa ti paggastusan me. Sa anak nga umayag dawat iti kwarta, Di ka madanagan. Umay kayo lasarong karan kadagiti apu ko. Awan dagiti apu ko yo, nanang. Inalan na balayan yo. Mailiw da ngamin kadakwada. Nagbakasyon da pa'y lang, iti makabulan. Ay, kasta ay Sige, hingkag meriendan. Tay sulat maitid ko kada kayo. Ang dalinuto kapansit. Mapan kayo iti kusina. Tani, ado pa'y taramida. Manaw ti ka sa pulam, kaka. Uray sa nga ribo ko malaang, kaka. Paggatang ko lang iti agas ko. Mala, ikang kata na alak matintipinsun ko. Ay, masyanak ka, kaka. Di adal na giti anak mo. Kaya nadama balinday tibiyag. Ang, ay, kasla di nakapagan-anaw. Ay, kwa. Busy da lang amin, kaka. Uray ka sa nuti ka busy da. Matalyaw da ka kumamit nga inada. Ay, kaka. Pasensyakan. Nga makikita ti sitwasyon mo, kaka. No di ka mapaniji balay da, ay na, di da ka pa'y malagip asarong karanan. Mabitla ang talak ti bulbuludan. Hadto yung tigat-gatang, balasang ko. Guys, ada lakok manan ka ugay. Ay kasta aya Juvet. Alamang nga raw, gumatangak tanay. Basitan tinabati nga uging ko. Kita laman ng naglako kayo, nanates. Well, takaimbag ko. Ha? Nagsakitak ngamin. Ay, kastaya. Ay, kaasi kayo mangarod na. Ato ti uging. Mano asupot ti alaan nyo? Ikan nakitili maasupot, barok. Ay, maulawa ka. Agrikos ti pa nagkita. Apay na. Ay, umay kayo. Itugaw yung pala dito. Ay, naagyaman nak, Juvet. Pasensya ka na. Ay, kabalan nyo ka din, nana. Ibagayon no saan? Tain tayo di ospital. Ay, saan. Diyak kaya, gagangay na lang siguro. Takalkalpas ko ngamin ang nagsakit. Di yung pilitin ti agtrabaho na di yung kabailan. Tama nga no kumaro pa iti mapasama kada kayo. Ay, ala, siya pala ti aglako na natis. Agtugaw kay lataditan. Ay, nanagadun ti taktak mo ka po kanyak. Intulod nakpayan dito balay. Masyanak ngamin kada kayo, nana. Agmay-may sa kayo mo't ngamin dito balay yo. Kuanan dagiti anak yo. Wan nga ron. Ala, mangan ka pa dito balay sa akan to agawid, Jubet. Mabitla ang tagluto Saanin? Agina na kay latanan na. Tasyak tagluto. Ilutuan kayo. Ala, nakababain kan.
Saanan siya kon? Ay na, basta gidda kay lang nana. Nakapsok kay lang arunin. Nabandog kay pa naglako. Ay, kasapulan mo't ngamin amang gedak. Tapno da pagbiag ko barok. Di adal nga agpadpada dagiti anak yaw nanates. Di da kayo kadin matulungan. Jakun mang namnama kadakwada barok. Mabaihin akon. Apay, anyat na pasamak kada kayo. Naulaw kayo kano, idi na minsan nga daw. Pudno aya. Ay, uwan anak ko nga mayatan. Naimbaga kon. Agpakalain kay tumat nga aglako-lako. Ikikanda kayo matitikwer tayo. Apay, kurangan niyo ti 1,000 nga itid ko kada sweldo. Ay, kwa. Di kay man aglako-lako dita. Kas kailan nakapimpiman nga aglaklako. Inton kwan, ibaga dagiti tao, abay-bay anda kayo nga inami. Ibabayin da kami mat nga anak yun, nanang. Ha? Agtugaw kayo lang amin ijabalayo. Agtugaw ken agid dalaang ti aramida niyo. Di kay ruar-arwar ngamin. Naawatan niyo. Ay, maburyong ak mangarod kan masikuranak awan aramidan na. Isu nga aglako ak Naimbagla pangalaak iti paggatang ko iti agas ko. Makamu kayo. Nanang, pudno ay ang imutang kayo kanitatalando iti pinaggatang iti agas yo. Wan mina. Unay kayo matan? Di kay lagbay na mapanumutang-utang? Ibay nanda kami mga anak yo No da kasapulan nyo, da kami ti pangibagan nyo. Sana tila pagututangan nyo. Mabainak mo't ngamin nga umutang kada kayo, tani. Ado mga ron ti paggasgastusan nyo, anak ko. Ay na, sigurado pagchichismisan da tayo manan nagitinagatal ti dila na. Sigurado nga ibagbagada, baybay anda kayo nga inami. Mina. Ay, may stress ak manan. Sige, tayo nakbayadan ti utang nyo. Ay saan? Siyaktong timang bayad. Hulugak to day jay. Bayad akong takababain. Mano, tinutang ninanang mikada kayo, tata? Ay, isa nga ribaw, balasang ka. Apay? Bayad akong takababain mo. Nay, jak pa'y magsingsingir balasang ko. Kuna ngamin ni nanang yaw ahulugan na. Ay saanan? Bayad akong. I-full ko na bayadan. Tapnawan pa kasarsaritaan na. Ay, awan ba't ibagbagak balasang ko? Masyanak ngamin ije inayaw iso a pinautangak. Ay, sana ka si Jane nami, tata. Di adal na kita naknagbalin ka ta kaasin. Antoy ti sangaribo. I-paid yun ati utang ni nanang ko. Sige, mapanakon. Salamat. Ay, talaga sa bali ti ugali dagita nga anak ni Kakates. Nagngangato ti purwada. Naimbag nga oras mo, Tess. Mabalintag pa siya. Ni. Apay nga yabirbir nga sa nakmatlatan, Jube. Ay, ala, sumrak ka Ay, nagyaman na, Tess. Apay yabirbir nga sa nakunak. Apay nga ay. Ay, pakawanan nak, Tess. Ngem, bayat ti panagkuy-kuyog ta. Na-develop tirik nakkan-kan. Anya? Ay, ayatan ka, Tess. Ay, di nakmanrabakan iti kasta. Diyak kaya ti marabrabak. Sana ka mang rabrabak, Tess. Agayatak at talaga kan-kan. Kasla anak kan, Jobit. Dagiti kataupam ati armam. Sikati kayat ko, Tess. Sikati ay ayatak. Awanan ti sa bali. Sikalaan. Mangibaba inti inatama ng mina. Ni, apay ni nanang. Wen akta na ki boyfriend matan. Kanayo rin ijibalay na day dya a Jovit. Jovit? Wen, naki boyfriend day dya pa mat a Jovit. Ay no, mangibabay na talaga. Bakbaketan nga ampang. Imposible. Jackpot yun day ta. Ay na, nung kayat mo, mapan ka ijibalay ni nanang. Takanayon ijay day dya a Jovit. Nan, mapanak man nga ron. No kasta, pudno nobyo yu day dya a Jovit, nanang?
Wen, anak ko. Nagkunakon di boyfriend kayo. Apay, dakas ayan no makinobyo ak. Kinapuno na. Plano min kasar kini Jumbit. Uray simple la kasar. Tapno makapagdan na kami. Ay na, di kay lagbay ni di kastangar aramidan yo. Anilat sa wadag iti tattaon ngay. Awan amo kadakas iti dayta. Tanabayagan anabalo akmi na. Kan barumat ni Jovit. Di mi kaya ta makiasawa kayo manan, nanang. Ha, bakbakutan kayo. Nga makiasawa kayo pailaan. Di kay lagbain. Sinaan nyo na jay. Ala, Uston, hindi ka nagsangit, Tess. Di ka agdanag. Tauray anyat mapaspasamak. Di kanto sinana pulos. Ilaban ta ti ayan ayat ta. Agyaman na. Maladingitan aklaan. Taapi akas dyan dagiti anak ko. Di na kaya't nga gragsakak. Di dak mawatan. Akasapulak mat ti kaduhak. Katunggal mapanak iji balayda. Kanayon da makubikom. Akas lapay kit din abogan da kunot at duma. Kasapulak idang anak ko ngam di na maipaiday ta kanyak. Itatan agsapulak iti agbalin akatakunay-nay ko. Paritandag. Ala, di ka nagladingit. Tama nga no makapadakas kan katikasta. At daak amangay ayat kan ka. Ay na, agyaman akunay kan ka, Jovit. Sapay ko matadinak to panawan. Santo Apolos, Tess. Sige, Tess. Siya kung tagituno ka dagiti order da. Tagtugaw ka pa, Iwan. Amangan no mabannog ka manan. Ay, sige man nga ro, Jovit. Nakasingsingpot na ito ang lalaki. Oh, Diyos ko. Agyaman na taintad mo ni Jovit kanyak. Oray kaskasano. Adan magipatpatag kanyak. Oray sa anda kon apagan ano dagiti anak ko. Adamot lalaki anangayat kanyak itinapon mo. Kat ni Jovit na ita. Nanang! Ah, Tere, anak. Apay akadwa yung mananday ta lalaki. Isu ti katulungak ngaglaklako iti barbecue. Sika, Jovit, ha? Panawa mo ti inami, ta saan da ka akayat na para kankwana. Sumapol ka langit iti sa bali alukom. Saan ati inami? Terry, anya ka kadi. Di ka agi skandalo dito, ita nakababain ka dagiti tattao. Awan bibiyang ko nga uray mga damin nga ibagak. Tagpay sumat, adimi kayat da ito'y alalaki para kada kayo. Nung plano yun di makiasawa, diyo lakay di piliin nyo. Saan nga ubing? Husto lang tinaramid mo, Terry. Barang mangrik na day dya lalaki kat panawan na ni Nanang. Kasano? Plano da nga minti agkasar. Tapno agkasar da. Day ito na Jovit, timang tawid iti daga ni Nanang. Hindi sa pagbingayan ta, awanan ah. Wan nga ruda, naalata matkit din titawid ta daga. Namadapay nabati ang nakanagan ka ni Nanang. Wen, katpagudwan tanto day jay. Wan ah, naman siguro day dya Jovit nga dapay nabati sa nikwa ni Nanang. Isu ngay naram na. Ay lakit di ah. Ay no ah, makapasuro na kitkitaan tila nga dadwa. Tsak may ruso kakitkitaan ti itsura da. Tere, Mina, ada na patag nga ibagak kada kayo anak ko. Anya na Nanang. Anya ti bagayo, Nanang. Agkasar kamin ka ni Jovit. Uray basit laang di sagana. Ay, jak umanugot. Uray siya. Jak kayat nga kasar kayo iti dayja lalaki. Gungundawayan na kayo lang dayja tao. Sana pudno dayta. Apay, anyat diyo pangayatan kinu Jovit. Katawan mo't mading aramidan na kada kayo. Agbalinak nga honest kada kayo, Nanang, ha? Siyempre, no agkasar kayo, dakdakkel ton ti karbangan na itinakanagan kada kayo, dagayo. Husto ti ko na ni Manang. Imbis sa pagbingayan min tong agkabsat dayjay, intunawan kayon. Saan? Tasabalin ton timang tawid iti dayjay. Ay, anyan.
Jaklain pagarok nga almanan nyo pailaan ti basit na nabatbati asa ni Kwak. Sayang dayjay numapan iti sa bali. Da kami tirumbang amang tawid iti dayjay, nanang. Ala, itad mo kadakwada day dyan daga. Tapno awanan ti pagsaksakitan tinakam da. Anya, ngam, awan pag naadan ta, no pati ti balay ko kat itid kon. Tadagak ti nakapatakdaran ti balay. Sana problema day ta. Agawit tayo di balay. Tayo dyan ti pag naadan ta. Ay, kababain ka dagiti dadakkel mo. Kanadapay kakabsat mo nga agnanaad iti balayo. Iso nga aghabang talaangan. Uray ta damot basit ang negosyo ta. Adda pangalaan ta iti paggabang ta. Ha? Ngam asikasuan ta pa'y nga umuna ti panagkasarta. Sakbay nga agdan nata. Sige nga rad. Sikat ti makamo, Tess. Rombang laan data ti papananday ti adaga. Kastamot ng ti balay ni Nanang, Terry. Wala manang. Oray anyat aramidan dan. Awanan din na sakit abakrang ko. Wana, di oray kasardan no kasta ti kayat da. Uray tayong tadan ni Nanang ti dagana kadata. Nalpasan ti kasarta, Tess. Oray nakasimsimple la akalay sa. Nakaragragsak tamay. Wan nga rod, ay na. Pati bado ta simple laeng. Nakabistida aklaeng. Kat nakapulo kamot, kan pantalon itinangisik. Sana balen. Tinapatay. Naragsak ta ng padpada. Wan matkit di. Iso na laeng, tasaan na din maray dagiti anak ko iti kasarta. Di dak ngamin kaya't aparakan ka, Tess. Iso ang baybayan mo. Sana nga isulat ti panunutan. Tapno di ka ma-stress. Wan ingkamang kunday takan ni Apo Diyos. Isun ti makaam mo kadagiti anak ko. Kat ulit at tagyaman manan kan ka, Jobit. Nakadungdungo ka unay kanyak. Agyaman na aktada ka amang ipatpatag kanyak. Nga uray iparu pala unay yung dagiti anak ko nga awan patag ko kadakwada. Adda ka amang pumpuno iti dayta. Ay ayatan ka unay, Tess. Agyaman nakmat kan ka. Tadda ka amang ipatpatag kanyak. Amumot nga ulila ako na damang. Kaya't nakaragragsa ka. Tadimtang ka iti biyag ko, Tess. Nakasaganan dagiti deliver ta barbecue iti palengke, Jobet. O sige, tayo warkon. Tani, paumay ka nun, tikinuntak ko apang iluganan ta. Ay na, kasapulan ta talagang tilugan nga usaran ta. Tapno mai-deliver ta dagiti lako ta. Iso atangay adamot tan urnong ta. Apay no gatangan tan jay laklako ni kasinsin mo kan kasigundamano alukan. Ay kat siya man. Total, sigud mo't nga amok ti agmaneho. Pautangan na ko mama ng Terry. Ngamin, kasapulak ti kwarta. Awanan ti pagkatang ko iti agas ko. Kasanungay. Nagadun ti utang mo kanyak manang mina. Kasanungay ang makabayad ka. Uray alam ton ti tawid ko adaga no tsak makabayad ading. Kasta kuma talaga ti ibagak manang. Kat nasayata tasikan na mismo tinangibagay ti dayta. Nagadumat nga minan ti utang mo kanyak. Uray agkabsat ta. Agbayad ka. Tani, adamot pamilya. Naimbaglakan ka agsuswerte ka iti nag-invest iti kwartam. Kunak ngamin nga ilakom matantida kam tatuladan na. Di mo matkayat. O kita anak man. Inlakok amin adaga. Kat ini-invest ko iti dayja kumpanya. Kat ita, adan mawawat ko iti pinulan. Nga uray jak ag trabaho. Di ka din agsubli iti trabaho, ading. Saanan, nagbasit ti sweldo. May mayat ti ag-invest iti kwarta. Tag porsyento iti dakkel. Ay na, dandanin malpas ti balay ta, Jobet. Wala nga rod. Nagdiit. Tabasit mo tabalay. Dudwata mo't lang agnaid. Wala na. Anaan mo may tidak kalabalay. Tinapatay. Anda pagyanan ta. Ay, naimbaglakit din. Tainik kanda tadagiti dadakkel mo iti pagpatakderan ta iti balay.
manang mina, inla ko kung tidagam, kat ini-invest ko matay. Ay na, sigurado at dakil tumanan titubo dahi jay. Juan, Terry, Pasensya kan, ngam dakil una yung tiutang mo kanya. Napan amin iti agas mo. Ngam, di ka maglagim imbagan. mataya ko ni iti mabiit. Kat, kasano, talaga ka di na kan sublian ti asawam? Awanan, andan sa bali a pamilyana. Ala, ijay pa lang balay ti pagnaadam. Tasabalin ti akin kukwa dito'y sular mo. Nanang, agyamanak, ta sinarong karandak. Una, nadamag ko ang masakit kagaya mo anak ko. Napayagan nanang. Naibos di sa nikwak, a pinagpapaagas ko. Ngamjak matlat ta agimbag. Anyan di kasta lang ang anak ko. Nakakaasikan. Pakawanandak ko mananang. Itala amariknak ti patigyo kas may nga ina. May iliwak unayan kada kayo. Ay na anak ko. Diyak pagarup akas tagaya man tinagbambanagam. Pakawanandak ko mano itaak lang ako may dito anak. Siyak tirumbang agkid daw iti pamakawan nanang. Kapoy tinagalas nga ugalik nga anak. Nanang, umayak man. Ay sumra ka anak ko. Umay ka. Nanang, agpagpakasya kada kayo. Pautangan na kuma. Tawanan na pulos ti kwartag. Nais ka mamin ti urnong ko a kwartag, nanang. Anya? Tulungan na kumananang. Nala, amom tun numaminsan. Di ka basta agtalag iti asino man. Ngamen, adon dagiti manangal lilaw ita apanawen. Mananang, kapagawanan na kuma. Mababain ako na yan kada kayo. Kat makunkonsensya. Ipo iti trato kini kada kayo gainak. Sana ka nagbalin sayat nga anak kada kayo. Ipatpatag kayo, nanang. Ipatpatag ka mat, anak ko. Da kayo iti di kabsat mo. Sana nagbaliw ti panang ipatag ko kada kayo. Biyag titaw. Anyaman ti sangsangitam nga may dito balayan, Luisa. Anang, inapanak ti asawa. Manan? Di mo pala ngamin sinahan di asawam. Awam matlat babain na. Manang. Awan lang arong trabaho nan, kanayon na kapailang apaan. Panawam kitin. Aywan, kumusta dyan paplayan para abroad? Alanganan akpay manang. Ngamin, basit pa'y ti anak ko. Diyak maitalak iti asawa ni girlie. Ay na, aga-abroad ka kit din. Tapno makaurnong ka iti pagadal to ti anak mo. Siyak ti pangital kam iti ka anak ka. Ha? Diyak baybayan ni girlie. Kampante ka, no siyak tayan na. Tadyak baybayan. Amumad nga awan anak mi kanibayaw mo. Iso nga ipatag mi iti husto ti anak mo. Ibilang mi kaspudpud no nga anak mi. Sige man nga ron manang. Katagyaman ako nay. Awan anyaman na. Ulitak Awan pagdanagam iti anak mo no iti puder mi tayan na. Ta saan mi abaybayan, ading ko. Kasanun to ti kwarta nga ipawit mo into nada ka ni abroad? Asino ti pangipawitan? Ay, di ka agar aramid, Luisa. Siyak ti asawa. Iso asyak ti rumbeng apang ipawitam iti sweldom. Ang kasanon ti anak ta. Masapul asuportaran ta iti puder damanang ko. Talaga matakas ta ti mapasamak. Ngem siyak ti pangipawitam iti kwarta. Tasyak metlang ti mangted iti kwarta ka ni manang mo. Naglaingan ngay no isukit din ti pangipawitam iti sweldom. Mando. Dakdakkel ti karbengak. Tasyak ti asawam. Hello, manang.
Hello, di mon pawitan iti kwarta di asawang. Agbarbar tatlat kukuan na ditoy. Anya? No jak pilitan namang to iti suporta tanak na di pa mang tadan. Makangagak pa nga umunay kakasakit sa sarita, sakbay nga itod na. Una yun ti asawa. Talagang awan pa nagbaliw na. Sige manang, jakon pauitan iti kwarta ti asawa. Si kalatan ti pauita. Ay na, agyaman ak nga rod. Kan agawa ang natati trabaho Tapno makaurnong kadagos. Uray di ka pa'y lagbak bakasyon. Diretsyon kit di tagtrabaho. Adoy anak ko. Inggatangan ka iti baro abistidam. Kwartak tinggatan ko iti dayta, ha? Wow! Nagpintas, mami! Wen bagbagay mo. Kan nadapay sandal mo ditoy. Ipadas mo daytoy. Nagpintas matan, mami! Eksakto kanyak dayta. Wen tamok tirukod di sakam, girlie. Thank you, mami! Kanayon nak nga igatangan iti badok. Wen, gaputay patpatag ka unay, anak ko. Imbilang kan kaspudpud no nga anak ko. Thank you, mami. Tauray ko na mabinaybay anda kung dagiti pudpud no adadakkel ko. Anda kalatamang ipatpatag kanya. Ala, di mon panunutan dagiti dadakkel mo. Tawan serbi dagi jay. Kita jamam. Jay lagbarbar tag tararamiden na. Katjay matinam, nakalipatan, manipon nag-abroad. Napatpadagan ti trabaho na ng sikang anak na. Sana bali, tada kamat. Sikan ati inak, mami. Tako namat ngayon pampun na kun ni mami kan ka. Hello, Luisa. Nasaya tay mawag ka. Kaano nga gipawit kay ti kwarta? Jakon agipawit manang. Kaagawid akon iti mabiit. Anya? Ne? Kalat sa ti panagawid mo Agbakasyon ka? Wan manang, nakailiw kong tagbakasyon. Manon atawan ko dito abroad. Ngam itala ang ama kabakasyon na. Anya? Agad kano nga ron nga gawid ka? Inton umay alawasan, manang. Anya? Ay, agawid ka nun dya inam, girlie. Sigurado nga'y aywan na kaday chay. Kat amangan no pilitan na kan nga agsublikan kwa na. Awan maramidak no kayat mo agsublikan kwa na, anak ko. Ay na, ano sa ko na ti maulila. Total, awan mo na talaga ti anak ko. Ngamlaglagi pang kumaka na yun Dakkel tinaytultulong ko kan ka. Siyak tinang ipaay iti sana na ipaay ti inam kan ka, anak ko. Mami, di ka madanagan, di ka panawan. Sika ti love ko. Nga uray pilitan na kanto ti ina magsublikan ko, na? Wan, mami. Uray kasano ti panang pilit na kanyak. Jak tuman nugot. Ay, basit kay di imbati nakakanyak. Itatadakkal kan, alaan na kan. Wan nga rod, mami. Isa di ka madanagan. Di kanto panawan. Girlie, anak ko. Ay, nahapalasitang kan. Kailiw ka una yan, anak ko. Arakupan ka man. Girlie, anak ko. Apeng indurunak. Kagura na ka di, anak ko. Saan ka nga, mo? Syakti inam, anak ko. Aywan gayam. Ada pasarabukan ka. Dakkel at teddy bear. Oh, adoy. Naistorya ngamin ni Antim Anida apagaayat mo ti teddy bear, anak ko. O adoy, para kan ka. Embarsak mo ti regalo kan ka, anak ko. Dita kayo? Gali! Gali, anak ko! Agsabli ka! Luisa! Bye-bye amon, no di na kayat. Di mon pilitan. Kandi mo ipilit ti bagim, tama nga noon niya pa'y taramidan na. Apay akas diya matang ti anak ko kanyak, manang. Nakasingsingpot mo't idibasit pa'y laan. Idi nasakit nga rin tinakam na. Gapoy ti panang panaw mo kan kwa na manipod pa'y basit. Ngam mo mati makagapo, manang. Inlawlawag mo kumakin kwa na ti amin bayat ti panagdakal na.
itikas na, naawatan. Apay kasta ka? Pabasulan na kitikas jajar ta anak mo? Sa anak mo na nagkurang kan kwa na Di ka madagsaw itikas ta, Luisa. Panunutam kumamat ti ado arigrigat ko kan kwa na Kabayatan ti kawan mo iti puder na. Di ka man nagsaw iti pakasairan tirik na. Awanin, na brainwash dyan ang tan, Luisa. Jay, mauyo nga kabisat mo tinang brainwash kan kwa na. Sakto pa yaman na kat, bastusan na. Bastos na siya nga anak na. Inakaran jay ikit na bastos. Huston, di kan agsao iti kontra iti kabsat ko. Kastamot tan iti anak na. Nagbaso man, nagpadaan da bastos. Katsi ka, apay akasta ka. Nabartek ka pinanawak idi dito Pilipinas. Sa ita, nabartek ka manen anasang pata, mando. That's life, Luisa. Kasla, saan ka mo na irwam nito gwapo nga asawa? Aginggat ka ano ti kastang aramid mo, mando. Patayam ti bagim iti kastang aramidam. Dulamin. Ay, kwarta man. Nabayag kay Jabro. Nagbasit din pawid mo kwarta kanya. Napatpatag siya kapsat mo bastos. Iti siya nga asawa. Jay anak tati makagapo. Iso a pinawpaw itak iti kwarta ti kapsat ko. Amumat nga aday ti poder dati anak na. Ada siguro lalaki. Isutin lang ng tadamit taduma sweldo mo niya. Mangrugi ka manan mando. Agim imon ka iti angin. Ay, mangtad ka nga ro dito kwarta. Tapno mamati ako. Alam na, ikan na kon. Agnegosyo akon dito lugar tayo manang. Jakon ang subli iti abroad. Asikaswak laangan ti anak ko. Iso nga ala akon iti poder mi nga agasawa. No siya kawan problema iti dayta. Ang amdamagamakan ni girly, no kayat na ti sumurot kan ka. Oh, girly, sikat ag desisyon. Mami. Girly anak, agawitan iti balaywan. Saan ako nga umadayo? Agdadan na tayon kadatatang mo. Di kan kayat apanawan anak ko. Jak kayat apanawan ni Mami Anida. Isu ti kayat kwa kadan na. Isu apumanaw kayon. Girly anak ko. Apay ngay akasta kamatan kanya anak ko. Saan ka matasego da kasta? Basta jak kayat agawid iti balayo. Dituyin ti pagnaadak. Nala, agawid kan Luisa. Pasensya kan jak mabali na pilitin ni girly. No talaga dinan kayat agawid iti balayo. Pumanaw kantan Rumuar kami pa'y. Yung kami gumatang itaramatan na. Ta recognition program da inton bigat. Iso ti top 1. Kat sigurado nga duman ng dagiti award na inton bigat. Kastaya, ay na, maragsakan para kan ka anak ko. Kablawan ka. Talaga naglaing ka, girlie. Sige, agawid ang arudan. Nga, mabalin nga akan ka anak ko. Manjak! Ay na, di mo pilitan ko nakmat, Luisa. At agurahan na kataubing mo kas na tararamidam. Alala, agawid kan. Tarumar kamin. Ay na, naglay nga talaga ti anak ko. Si kamanan ti kalaingan kada kayong agkakaadalan, anak ko. Nagadupay ti awards mo. I love you, anak. I love you too, Mami. Congratulations, anak ko. Naglaing ka. Oh, at iti sagot ko kan ka. Gimatangak iti sa bali manan at teddy bear. Awatam ko anak ko. Jak pagan ano dayta? Ado ti ka stage balay mi. Ay, Luisa, alahanda kami man gayam itiladawan ka ni girly. Ado ti camera. Ala, umay kan anak. Ag-picture taman. Ay, mabanugak ng biyahe, Mami. Iso nga agabang aklangan iti ili iti pagyanak nga giskwela.
Oh, sige, sana problema na ita, anak. Sumapul tayo ti pagabangam. Tumulong kay latamang paadal ka ni girly atan Uray kas diyang high schooler, ta valedictorian kat nga rod. Adulat tama ti pagastusan na. Adulat ta ti babayadan na. Wan amanang, pagtitinulungan tayo, barang makalpas iti panagadal na. Una, sayang ti kinasaririt na no saan na makaadal. Wan manang, pasensya kan di namat ngamin kaya ti agawid iti balay. Ay, di nan kaya tagsubli kada kayo. Iso adi mo nam namaanday ta. Sigurado na pintas to ti masakbayan ni girly ta nalaing. Kat into na sensadon ti biyag na. Da kamin to kumati unaan na asubadan. Tano panunutan na naimbag. Ado nga amang tirigat ko kankwanang da kayo naganak na. Di ka masaksakitan, Luisa, ha? Nga may bagbagaklaan ti pudno. Ay, awat mon man daw. Lumaklakay ka di ang pampanunaw. Ni tatang may, sana ka lumaklakay. Umububi nga kitya. Ay, paano ka nga balbaliw aya? Ay, lumaklakay ka ng kastamlatan na kanayon. Gito na. Gastoy nga rin ti kinataw. Ayan, mabalin ko nga, tatang. Ay, diyak amuti sa wakan ka. Pasig akong sumisyon, ti papaay mo iti pamilyam. Eh, masurunak iti dayjay amando, Luisa. Kasta na nga rod tatang, inaldaw nga agbartat. Uray jak ikan iti kwart na, ado matlat na ngamin dagiti mang painom kan kwa na. Saan nga ron nga agpampanunod ti lukong anak ko? Ay, wan, kumusta ang po ka? Nasaya at lat na tatang, agis iskwelan iti kolehyo. Uray kaskasano, matultulungak latamot taadamot mapaglaklakwak iti pwesto nga ababangak. Ti pagsidawak. Apay adinan kaya ti agawid iti balayaw. Kada kayo matipod no dadakkel na. Di na kaya't apanawan ti ikit na tatang. Ay, Baybay aklatan Total awan mo't sabsabali. Takabsat kumot ti ayan na tatang. una, ang mamuna kay tunga taatalyawan, inton nakapsot kayaw. Basta siya, naragsakak numatunoy na dagiti arapaap na itibiyang tatang. Sa bali pa'y kati mapampanunot ko. Dakhil ti atap ko asinugsugan di kabsat mo ti apukaw. Tapnuguraan na ka. Imayak tay mawag ni girly, Luisa. Agkasapulan ni ti kwarta. Paggatang na kanoy ti libro, kan pagbayad na ti boarding house na. Kan nadupay dagiti imbaga na agatangan na. Ha? Kasta ay manang. O sige, tamang tedak. Manungay ti kasapulan na manang. 6,000 amin. Ng pagudwan tan. Uray sa di 3,000 ta. Sige, mabiit lang ang ngarod manang. Aywan, mabalin nga alaan ti numero ti cellphone ni girly. Taawagak man mat di anak ko manang. Uno saan, sarong karap. Ay, pasensya kan. Ngamin yunay-unay na ajak ititid ti numero na kan ka. Kan ako na ajak ka no ibagbagatayan ti boarding house na. Ha? Apaya kas di anak ko. Kasla nagdagsan launay ti nagpasulakan ko na. Anya launay ti di na kinayat kanyak. Apaya ka gurugura na. Ay, busy la siguro iti panagadal na. Isokas jay. Pangasim, di mo pagpanunutan iti dakas ni girly. Hello, girly. Hello, mami. Jack pa'y lang makawid. Tadaramitin mi kadagiti kaadalap. Sige, basta gananad ka ditawan. Di ka pa'y lang masarungkaran, tane. Busy akmat. Wan, mami. Awan problema. Basta pawitan dagiti kwartak Sige, matungpalan ako. Basta laglagi pam ti ado arigrigat ko kan ka, girly. Inton makaadal ka, amom nga sino ti rumba nga tulungam. Wan, mami, da kayo ti tulunga. Tada kayo ti nagrigat na nang padakkel kanyak. Nasaya tamom dayta. Napay, awan klase mi ta, girly. Mami,
Apay ngagsangit ka ngay. Masikugak, mami. Aniya. Apay, adda nobyo maya. Ada, ngamintarayan na kun. Apa mananaman na masikugak. Aniya. Ay, adda kami. Kadwak to anak mo, Luisa. Ha? Isubli kun to anak mo kan kata. Amo kakaili mo na makadan na. Talaga nabayagan atartariga gayak day tama na. Sige nga ron, makamuka kan kwa na. Ngamne, masikug ni Garle. Kat intarayan tinobyo na. Anya. Mala, mapanakon. Yag kunton ti dumakawas ni Garle inton bigat. Pagkawanan dak ko mananang. Anyan. Nagubingan ka pa ilangan. Nga masikog ka na nako. Nanang. Ngam saan ka akagura? Nga uray kastang tinagtungpalam, anak ko. Di ka baybayan. Jak itulok ngagbanag ka nakakaasi, anak ko. Ngamin, patpatgan ka unay. Pagkawanan dak ko magapoy ti kinabastos ko kada kayo iti kalabas. Nabayagan napakawan ka, anak ko. Ngamin, ipatpatag ka unay. Isunan apo ka. La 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 la. Aday na, napaturog kunti apo ko. O girlie, ipaidakon. Katyabay mo ti teddy bear kan kwa na. Dagit na jay imbalang mo asagot ko kumakan ka idi, anak. Oh, aping agsangit ka ng anak ko. Mababainak ngamin kada kayo. Nagbalinak abastos kada kayo iti kalabas. Ngamita, da kayo matgayam di makatulong kanyak. Di nakmat ngaminan kayat ni Mami Nida. Anak ko, awan kanyak day jayan. Naragsakak, tama ka din na kamanan, anak ko. Hindi kay tubaybayan iti apo ko. Aginggat si Bibiaga. Ita amarik nagtirik na ti maysa nga inadadan anak ko nanang. Pagkawanan dak ko ma. Ipatpatag kayo unay. Nakarkaro pa iti pa nang ipatag ko kan ka, anak ko. Kas namatan iti apo ko. Ipatpatag kayo unay. Ay na, dakalan ti anak mo, girlie. Kasla ka ano laang idi maladaga ni Balong. Uwan nga rod, nanang. Kat umadanimot tanti pa nagturpos ko iti kolehiyo. Wan anak, kat maragsakan na parakan ka. Tauray kas di tinaglablabasam, intuloy mo lat ta tinag-eskwela. Kat iti mabiit, matunoy mo ti arapaap mo. Uwan, nanang. Kat gapo amin day ta iti adwa sakripisyo yo. Nakasingsimpot kayo nga ina. Anak ko, Ipatpatag kayo kan ni tatang. Kat ikarik adi kay tubaybayan. Kan di kay tupanawan apulos. Apaman na makasapol iti trabaho. Siyak to timang tulong kada kayo. Luisa, bakit? Pakawalan na ko, ma. No nagbalinak nga responsabling asawa. Kan ama ti anak ta. manto. Agbalbaliw ako, bakit? Kapilitan akasta. Tadan rikrik na iti bakim. Tano di ka pelagbanyo. Amangan numaidaras ti papatay mo. Agbalbaliw ako, ket sorry manan na. Agyamanak. Tauray responsable ang asawa. Di naksininaan na pulos. Wan, tadyak kayat amarakrak ti pamilya tayo. Ngam lipata mo tinapalabas. Tinapatag, nakaamiris kan. Wan, bakit? Ket ikarik.
Into naging bagak. Aramidak ti amin nakabaalak. Tasol nitak dagiti ado nagkurkuranga kada kayo. Imbag man, ta nakapasyar ka, Luisa. Ha? Payakas tamat ang tilangan, manang. Nagkutong kamatan. Manula abulan ajak nagpasyar dito balayo. Ngamkastan tilangam. Wana, tanakaron di sakit ko. Nakapsot ako na ading ko. No kasta. Kimaro di sigud asakit mo. Wan, kat marik na ka sa anak ko na agpaot dito rabaw ti daga. Di ka kumaag sa iti kasta, manang. Pakawanan na ka din. At abasol ko ka. Ha? Sorry, no tinagikwak ta anak mo idi. Ganti pa ng panbiyag. Di tao. Berlin, ada kadwa kasi mangpet. Ni tatam adyod. Isu ti agbalin ama ikadwa nga amam. Ha? Napintas to'y anak mo, Susan. Ay, kawan adyod. Imalam tlakan niya, Oh, Berlin, agmanukan ka ni tatam adyod. Inak pa agluto, nanang. Na. Berlin, mabit man lang. Ay, po. Nagbastos mo day tang anak ko. May baya mo, Susan. Di mong ungtan. Maikawa siguro, tanda akong anobyo. Di na siguro namnamaan na mangisangpot ka iti lalaki dito balayaw. Ala. Paspasensya amon ti anak ko, Jude. Oh my God, ta isimpatan dagiti gargaret mo iti silegta. Anyat sang-sangitan, Perlin? Awan, nanang. Ibagam te, Paiso. Anyat sang-sangitan, ha? Di ka di maipapan ka ni Jude. Apay? Di mo kaya't ang makiasawa akmanan, ha? Di ka katagyaman. Taada ka tulungak amang biyagkan ka. Ti amok ngamin. Saan kayo na mag-asawa? Takas tatin bagayo iti kanya. Ay na po, ubingak pa'y anak ko. Karbengak mo't ati makiasawa manen. Kaya't ko ngamin nga da katulungak amang paadalkan ka. Nanang. Ala, di ka nagsangit. Di ka madanagan tanasingkot ni John. Makatulong ka dataday jay. Ken, saan natanto apasakitan? Pasensya ka na, Susan. Tawan pa yung trabaho ka. Isa, sikapan natin makamoy iti taraon tayo, ha? Kan amin na masapsapaw dito pala. Awan, di ka di madanagan. Ta sana problema kanyak data. Agtagibalay ka latan, ah. Ay, uwan pa ka. Kahit agyaman na ka. Sana ka nagbindot na nagayat kan ka. Ngamin, man nakaawat ka gaya mo talaga. Di ka madanagan. Ta siyak taglaba, agdalos, ka nagluto. Trabaho ka amin, nang trabaho dito o nagtibalay. Ay, agyaman na, Jude. Ay, supaya may bawas iti trabaho, data. Masyanak ba't kami kan kasusan? Kan merong bangla nga makitinulong akin ka. Uray para balay lang. Tapno matulungan ka nga uray kas kasano. Ay, uuwan. Agyaman na, Jude. Awan ka dit klase mita, Ferlin? Awan, tata. Sabado ngamin ita. Ay, uwan kaya man niya. Ambong Ferlin, nagpintas ka man. Napimpintas ka ng ninanang mo. Ha? Anda ka din nobyo? Ay, awan. Ubingak pa'y unay tapno magkinobyo. Aron to, pwede makikitap kita nga da ka kinkinibin na mas ubing pa'y ng musika. Isuda ah. Saan kanyak? Taadal pa'y ti pamaysak, tata. Very good kagaya, mga Perlin. Mabalin na masahim ti bukot ko, balasan ko. Nasakit namin. Napano ka naglaba ka nagdalos dito balay. Itsak ang mo masahe, tata. Isuro ka, naneng. Ngalala, agtalikod ka. Ta ipalas ko dito bukot mo ti pamayam. Ay, manjak, tata.
Ferlin, magsubri ka. Ay, unay kalakit din na ya. Api akas la kabutang na, katatang na kaon. Umay ka man dito, ibalasang ka. Nanang, diyak kaya't tikada ni Tata Jude ti balay. Ha? Ni, apay akas na tibagbagang. Siyak ti masurot, ta siyak ti inam. Tapno ammo, manipod adda dito'y balay ni tatang mo adjud. Naksayan, dagiti trabaho. Sana kun nga aglaba, agluto ken agdalos. Ta iso aminan, timang trabaho kadagita. Nanang, Tapno ibagaking ka, Ferlin. Mabambanugak nga gapgapo iti trabaho. Taagmalmalem ang nakatatakderak ijay department store apag trabaho. Iso dakkel katulungak ni John. kabaulak mo't nga aramiden dagita, nanang. Kan sigud mo't nga aglablabak kan agdaldalusak dito'y balay. Sinsinan ti trabaho. Tadi mo pa'y amuunay nga aramiden dagita. Iso abay andi tatang mo adjud timang trabaho kadagita. Adda nga min sa bali ang nadlaw ko kan kuana, nanang. Nadlaw mo nga? Sa bali ti pa nagkitkita na kanya. Kanayon na nga ibagaan na pintasa. Na, awa mo, dakas na iti dayta. Maan ano kumaaya, no ibaga na anapintas ka? O di thank you ko naman. Basta sa bali ti pa nagkitkita na kanyak, nanang. Managatap kalaunay, Ferlin. At hapam nga mga pagpanpantasyaan na ka ni Jod. Ay na, Ferlin. Narugit unay, tapanunot mo. Dakas-dakas na. Di mo nga min kayat ni Jod para kanyak. Iso at tila at hapam kankwanan. Hoy, sana nasaya tikas tangar aramido ma, Ferlin. Ne. Ada mo ara kasangsangwam dito'y salas, John. Ewan, Susan. Taagas ti Banong. Naglabaak namin iti kurtina. Kan up na iti kama tayo. Kasta ka de. Kat, ni Farlane, adan? Uy, itay pa yan simbang poy. Nagpupok iti silit na. Nakaturog siguro. Kasta aya. Sige nga rot. Tayo nakpay agbalas. Ay, yaman na. Sana nakatrangkap to yung readout ti silid ni Ferlin. May wayat kong tinabayagan na plano kenkwana. May mas titurog na. Nagpudaw at talaga kan nagpintas na ti aparasitang. Umamayakin ko na. Tata Jod, apay nga da ka dito'y silid ko. Di ka natakari. Tama nga nung makariing ninanak mo. Pangasin, tata, di na ko mapag-aramitan ni Tidakas. Saan? Makiabayak lang kita maturog. Wala. Ituloy mo ti maturog. Maturog tanan eh. Manjak, mapanak langan ni tayan ni Nana. Di ka pumanaw. Dakas kayo nga ginakanyak no tubngaram ti pagkayatak. Ipatanak, tata. Tano din nag-ibatan agriawak dito eh. Ha? Agbilangak, may isa, dua. Sige. Just pikit di. Siya akong ti rumwar. Di kan rumwar dito silit mo. Kandi ka agipulong iti inam. Tapno nasaya at kayo adwa kanyak. Nawatan. Ada ibagak kada kayo, nanang. Katsapay ko matapat tiyenda. Anya maninday ta, Ferlin. Ni Tata Jude, pinagpanggapan na kiti Dakas. Ginandat na kagundawayan. Anya? Dagan ka, mamati ka dita anak mo, Susan. Sana pag no dagitang ipulpulong na ka. Pagparparbo iti sarita na ita anak mo. Ay, saan? Agpaiso ti bagbagak, nanang. Amok adi na kayat apara iti inam. Isapat padaksin na ko na. Kakayat mo ngagsina kami, Ferlin. Sana pud no dayta. Aklunan yung amin ng tagpaiso, tata. Susan, bakit? Nalay nga garamit iti istorya ti anak mo.
Adakin ka, no mamati ka kinukuha na, saan? Ang napatsiyam ta anak mo, nasaysaya at la pumanaw ako. Sana, Jude. Hindi ka pumanaw. Ala, Perlin. Inka agrubatan, tas umrekan iti pagadalan nyo. Imahinasyon mo na ang dagitang ipagpagam. Patsindak ko mamat ananang. Inka agrubatan, kunak! Diyak lang yung pagaro. Nalaing gayang nagparbo iti sarita ti anak mo, Susan. Madlaw kami na di nakayat aparakin ka. Ala, bye-bye amon ti anak ko. Di mo ikan-kan. Di ka madanagan. Tadyak patsin dagiti bagpagana. Sika ti mas patsyag. Ta sika ti asawa. Oh, agyaman na, Susan. Napaniknik akong ti kinapudnom kanya. Ay ayaten ka nga na talaga, Jude. Isu asika ti ayan ti simpatsyag. Banana kyo, kamote kyo. Ay, Ferlin, gumatang ka ni ti paboritong akamote kyo, balasang ko. Sa anak ama kapangan. Ay, apay ngay, kanapayakas na ti jar mo naning. Apay, maditirik na. Nana, mabalin ti makiturog ijay balayo. Ah? Ay, apay balasang ko. Kanay na, awan balay ko. Babaunan dakla ang nagiti amo ko dito asidet ti eskwilaan nyo. Ang agawid akon inton bigat ije probinsyami. Pumanaw akon dito eh. Sumurot akon kada kayo. Pangaasiyo. Agtalawa ko ni Jay Balaymi. Anya, ay sus, narigat ti pampanunutem. Apay nga agtalaw ka. Siya ti madaksan ano, sumurot ka kanya. Awan ngamin patag ko kaninanang ko. Ada ngamin daka sa plano ti agsyuman kanyak. Isu amabuti nga kun nga gawid iti Balaymi. Anya, ay sigurado ka iti na itangay bagbagam. Uwan, Nana. Ay, no kayat mo, kuyugan ka amapan ijayan ti pulis. Ay, saan? Pangasiyo. Diyak kayat. Basta agtalaw ti kayat ko nga ramidan. Anya, ay na, mabuti ngak naning. Diyak kaya ti makabasol. Agpagpagasiag kada kayo. Saan kayo madagsan? Tadinak mat paganano ti inak. Mas napatpatagkan ko na ti may katwa nga asawa na ngamsyak nga anak na. Anya? Ay, di anak mo. Sumidngatan ng awan pala eh. Di mo namnamaan ti panagawid na dito'y balay. Tapi manawin. Anya? Napanan na? Tsaka mo. Basta nag-text itay. Kat nakunana nagtalawan. So, kirkit di day tiyang nga ubing ah. Asus, ang mga nasawaan daadagos di anak mo na pumanaw. Ay, nonya ti kayat na nga ramidan makaamon. Natangken ti ulo na. No kasta, o kailangan ka magtalaw ni Ferlin. Ay, kung desisyon na day ta. Iso makaamon ay itibiyag na. Ti kayat nang tumot kat pag sinain na ta. Banag at sakmot kayat ang mapasama. Apay, asino ko maamang lakpad iti inayat ta. Ay, kaya manak man rin, Susan. Talaga napatigakan ka. Nabayagan nga ang munday ta, Jude. Iso kayat ni Ferlin nga umadayong, ay adakin ko day ta. Kat no masapa ang makiasawa, ay makaamon ay tibiyag na. Choice na daytan. Ay na, narigatibiyag ko dito yung probinsya, balasang ko. Mga, no saan ka anairwam iti kastoy a klase ti panagbiag. Kalkalapaw lang ti balay ko. Di dak pakadanagan. Saan kami matabak nang? Ay na, nagrugit pa ikit din. Nakataptapok, tanabayag nga awan tao dito yung kalapaw ko. Saan kayo ka din nga agsubli itayan di trabaho yo? Ay, saanen? Agi na naakpay. Tani, sumro ti sakit kuno kuwa. Kaya kasanumutan nga ti panagatal mon. Kunayo mo't nga da eskwelaan dito ayan nyo. Iso nga ituloy ko ti agadal dito'y. Ay, o sige nga Rod. Pangam ni, ano sama ti panagbiag dito lugar ni, what?
Wan, nana. Into na da pagpletek ta. Intan to ijibalayo. Tama nga no agdanda nagdamatan ka. Saan? Diyak kaya tag subli iji balay. Ay na, intalag pakita. Tama nga no madaksana. No di ka agpakada anaimbag balasang ko. Di ka madanagan. Kasaritak to anaimbag ni nanang mo. Ay, di kay madanagan, kapsat. Ay, awan anyaman na kanyak no sumurutan ti anak ko ken ka. Madlaw mo na singpot ka. Ay, no kasta. Palupusan ti anak mo nga agnay ijibalay ko, kapsan. Uwen, kapsat. Ngamin, no adda dito'y balay ti anak ko, nasukir mo't laeng kanyak. Awan respeto na, iti may kadwa nga ama na. Kasano ajak respetuan? Kat adamat madyapang... Ala, Huston, saan man na natila ipagbagam si ka, Ferlin? No kayat mo ti pumanaw, makamugan. Awan mang lapad ken ka. Napatpatag ngamin ka na kayo ti asawa yung amsyak nga anak yo. Managing bubukod ka ngamin. Iso akasta ti ibagbagam. Ti kayat mo, si kalatan ti ayan ti atensyon ko. Dinak pa'y maawatan mo't ngayon na. Bagimlaan mo't ti pampanunodong. Kapsat, ala, di kayon agsinumpat, Oh, mangedeng kan, Ferlin. Nagsubli ka iti inam, wano sumurot ka kanyang iti panagawid ko. Sumurot ak kada kayo, nana. Ay, tsamba! Nangina ti papaya ita, Ferlin. Iso nga ado ti naglakwak iti papaya. Kasta ka di? Ay na, adan pag-enroll mo iti kolehyo. Ay na, agyaman akunay kada kayo. Uri saan da kakapkapin nakadungdung mo kayo unay kanya. Ay na, agyaman akmet taadda ka amang ipatpatag kanyak. Ay, pinanawan na mo ti boyfriend ko. Agmay-may sa akmet nga anak tapno amom. Iso nga awan mo ti ka anak ka. Adamat dagiti anak dagiti kakasinsin ko. Ngam adada iti adayo. Nasingpot ka ngamin kanya. Kasta idinin na anang ko. Ngam idin na asawan. Kas lalinaksid na kun nga anak na. Di ka nagliday. Kaya di ka agimula iti gura iti inamuan. Dakas di agimula iti sakit tinakem. Nana. Uraan niya ti inararamid ti inam. Inamlataday jay. Iso adi mo gurguraun. Nasaya tanda kang Susana. Itimpla anak man iti kape. Makakape at. Ada na pulot adanom? Awan pa ya. Nagluto ka bitin. Masaduta ka bumangon. Masakit ti bagbagit. Kasano adi ag sakit ti bagbagim. Kat nakaidda ka mutlatan iti agmalmalam. Hindi mo maala mawat-watan ti bagbagit. Masadutak nga ron. Malakit din. Tagluto ka pa'y no madamdama. Anyat insang pet maama si Daya. Awan tadyak pa'y mo't nagswil daw. Inung tanak pa'y ti bus ka, hindi ko bali Di ka pala nga pumanaw iti grocery na. Nagkirmot tumot lang ti amam. Nagbasit ti sweldo. Ay, awan mo't pagtrabaho dumikatak ijay. Magabrot ka lang may mayat pa'y. Naktakil ti sweldo may ti abroad. Mabuto nga kaagabrod. Mga diyak ka ba lang ti trabaho ijay. Bakit anya nga rin ti ipakan mo kanyak nung di kagsalukan? Nagbasit ti sweldo may ti trabaho. Ay, ganos ta pa'y laeng Jude. Uma akon. Awan pa'y maited mo kwarta kanyak. Makauma. Hello, Jude. Maladawak nga agawid ta adda ipaaramid ti amo. Anya nga oras nga, yung makaawid ka. Nalabas siguro nga alas 7. Sige nga ron, bye. Wen, bye. Ay, agyaman ka. Sana natuloy di pa nag-overtime ko. Makaina na akadang ko sa inapo. Mariknak ti bambanog ko Ay, talagang agiddaak no makasangputak iti balay. Anday tanti balay.
Apay nga adahay hills dito'y ayan tiritaw. Agin ko dito. Agin na yadak kasumrag. Agin na yadak amapan itisilit mikan ni Joda. Ang mapas na naging niliw. Tamarabdan ka na sumangpad di kurang nga sa wak, sweetie. Sweetie. Ay na. Awalan kayo itibain! Garampang ka babae! Anay ko! Susan! Kalbog na iti ang babae! Yulang! Yulang! Gusto ko lang lalarogan ko! Anay ko! Susan, pangasim, di nakipabalod. Ay, ayatan ka. Yak na puutan tinangbubugkan ka. Latingitek, Jud. Ngam na punwan akon. Huston tinaunday apanawen apa nagsakripisyo ken ka. Susan, Nabaybay akti anak ko, kabukan ka. Nagbali na ka, martir. Gapo, iti panagayat ko kan ka. Ngam kastoy nagayam ti isubad mo kadagita asak sakripisyo kan ka, Jud. pakawaran na ko masusan. Nailaw anak lang. Isarod mo titarong mo kontra kanya. Ladigidag. Nga masapol nga ikarom ti inaramid mo. Kat sinaan ka matan. Ay na, kablawan ka. Naananay ka na maestra na nakapasa ka iti board exam. Agyaman nakunay kada kayo, Nana Luz. Uray lumakay kayon. Naikarigatan dak ang napagadal. Agyaman iti sakripisyo yu kanya. Ay na, sakripisyo ta adwa. Saan la siya tinagsakripisyo? Di yu baybay antibagiyo ha. Tapno na pigsa kayo ang kanayon. Kat makasubadak pa'y kada kayo. Ay na, bye-bye aman day ta subad-subad. Basta siya, naragsakat na nakaturpos ka iti panagadal mo. Kat dawatek, asapay kuma, tagtalin na kalataan na pakumbaba, nga uray di adal kan. Wen, di ka ko magbalbaliw. Saan to, Apulos? Agyaman na. Nasa pulak matlangan to'y ayan yu, anak ko. Ha? Nana? Wen, siya nga ron, anak ko. Ay, pasensya kanta. Agoy ka. Masaksakitak gamin, ngaming karigatak, tinagbiyahe. Tapno sa pulin ka lang. Nabayag, sinapsapul ka. Kaya di ka masapulan, anak ko. Ala, sumrak kayo pa'y, Nanang. Ano, anak ko? Kailiw ka una yan. Ha? Anya day, Jay? Ha? Nagtao diti silid ni Nana Luz day dyan kanaptuog ha. Mabitla ang Nanang ha? Nana Luz, apay pinangawan nakmatan. Anak ko, natayan ni Kabsat Luz. Gapo iti pa nakaatake. Uwan nga ron, Nanang. Natayan na dyak man lang nakapagsuban ngayon muna kan kuwana. Dyak man lang na ikan iti napinta sa panagbiag titawa ng tultulong kanyak. Titawa ng ipatag kanyak iti kastahunay. Anak ko, pagkawalan ako ba? Amok, ano tinagkurang anak ko? Masimpatid ko nga minti lalaki nga awan ka iskas ka na. Gamsi ka nga anak ko. Ay,
Dakal din ang kurangan ka anak ko. So pag-aasim. Dahil ka nakitikod daw ay amang sulit. Kanagiti ang kurkurangan ka. Ipat-pati ka unay anak ko. Pagkawanan na. Ala, di kay madalagan. Diyak nagimula itigura kada kayo. Takas tatiin suro ni Nanalus kanyak. Napakawan kayon, kat agpaimbag kayo kuma. Pinanawan na ko ni Nanalus. Iso apang nga asiyo, tadidak kumamat panawan. Agpaimbag kayo, tapnagbiag kayo pa itinapaot na. Nuwan anak ko. Ikararag ko iti Diyos na ina. Patpatkan ka unay anak ko. Ipatpatag kayo, matnanan. Biyang di tao. Bintong, agsagara ka, tada papanantayin tulbigan. Sa dinaw ang kay. Agbits tayaw, hintay mamatag-relax, tapno may relax mo ti panunot sa paminsan. Sana puro trabaho. Ay katwen ang kay. Kun tapno makapasyar ka man mat, Bintong. Ipasyar da ka man mat. Wen ang kay. Oray, di kanto agbalo ni tibado mo. Tagumatang tayon to itibado mi ti paparantayaw. Ha? Kat wala ang kay. Mala. Check upom to nga raw da na yung bagtaylugan. Wen ang kay. Ay, wan gayam. At to yun ti swildom. Pasensya ata, medyo na-delay. Okay lang ang kay. Bentong, isabdang mo man iti batog ti store. Gumata nga kiti danom tani mawawak. Wen ang kay. Ang. Ala, Floro lakay, kuyugan na kagumatang. Sige, bumabata nga roda, Dura, bakit? Ay, na. Ay, makaginawa pa ititawa na kainom. Wan nga raw, bakit? Nan, lukatam man tapit sa ta, mga taman, ay mabisina. Sige, mabitlaan. Agay ta, nalukatanan. Mayat to'y plibura pinili, bakit? Mangantan. Sagay sa dalay ti danon ti kinatanda. Naimas. Kun di da pa iyo formatikan kaninda. Mangmanganda. Naimas. Mabisbisinak kita. Ang kalaog lakay. Makain ingo makaw. Ay, di dak pa ikan. Uray danom la kuma. Si Kangay, Bentong. Di ka bumaba. Di ka mapan gumatang iti inuman kan kanam. Di ka mabisin. Inkamat gumatang iti tanom kan merienda ma. Ta, intad kumatan ti swildom ka anakan. Wen ang kay. Inak gumatang ay. Agluto ka pa yan niya, Bintang. Sa kanto aglangaw. No, malutom amin na balon tayaw. Sa kanto mapanaglangaw, anya. Wen ang kay. Floro, lakay. Intag lang uyan. Ay, wan, bakit? Intan. Mala, agan anus ka, Bintang. Taag shopping tayo to no malpas tayo nga aglangaw. Adda na pinta sa pagshoppingan dito ang lugar. Sige, agluto ka. Dala sa bali ang pagtrabaho. Panawa kong daw litag. Grabe mo, ipampamayanda ka na tao. Diyay laag namnam ay tamuda. Ipatrabaho da amin kanya. Oray ko ma, no dakkel ti sweldo kadakwada, kas driver da. Ngam nagpasit mo't nga raw. Ay, kunada, umay kami ag-enjoy. Ngam isuda mo't laang tagin-enjoy, kan agre-relax. Tamabambanugak mo dito niyag trabaho.
Bumatang tayo iti short pan kan badong. Saanan antay, tag tip-tipidak nga main. Diyak kaya taggastaus. Ay na, di ka kadagdanag. Da kami tagbayad. Magpili ka ni Timay sa short pan, kan may sa t-shirt. Agyaman na kantay. Oh, daytoy ti kayat kaw. Nay, sagmamano day ta. Nan, kita agman ti tag price na. Adtoy antay. Ni, 400 mo ti t-shirt, nangina. Ha? Dito ti pagpilyam, dito'y baba. Sagsasangagasusot laeng dito'y. Ganda iti short pan. Sagsi 50. Dito ti pagpilyam. Ha? Ala, agpili kan. Saggay sa laeng, wun. Uwan, antay. Ang sige, mabalin mo't kidya mga ka dita sagpo 400 na t-shirt. Basta may sa laeng, wun. Uwan, antay. Antay. Awan mo't tantay ginatang yu abadaw. Anya, langikam. Dito'y mo't lalugan antay. Apay, pinanawa maya tulugan itay. Uwan ata, binaunak ng iti agim matang. Ay na, ay tinakaw da siguron. Napukaw amin. Saan antay? Jay laang sagpo 400 tinala daw. Anya, ay sayang. Ay, uwan nga rod antay. Sayang na talaga. Simangpot kay magaya man na nagpasya rin san bentong. Uwan, insan film niya. Kahit kumusta ti pa nagpasyaryo ngay? Nag-enjoy kayo umutlaang insan? Nagadumot ti post niya antiduro ti Facebook na. Iso dalang ati naginjaw insan. Ha? Tapay mat? Kadwada ka mat? Makabandog matagmanihaw. Ay, wan matkit di Ang at least nakapasyar ka. Kan, impus mo na antidura di bado kan short pant aginatang na para kan ka. Anya? Kat among ti caption na itipos na. Anya nga, insan? Regalo me iti kaanakan mi a driver me. Ingatangan me iti bado na. Kunana. Anya? Ay una yan. Abay, masapol aya mapanda ipupos ti kasta. Ado nga ro din nag-comment. Sana all kung kunada. Umapaldakin ka tayong gatangan da kay ti bado. Nuamok lang kumakasta. Diyak kuman inalala da diya ba daw? Ha? Day takot sagsasagasot kan sagsi 50 ti pupusdan. Ha? Kasta lang ti presyo dagi jay? Wan insan. Ay, sana pa'y laimpos nga rod. Napukaw pa'y jay maysa. Napukaw? Ay, mimpopos na pa'y lang around. Ngarod Nakapukawan na nga Ijay mo't lang At dan sa kano nakastruk iti lugan. Saan ilak? Anya? Ay, sayang nga rod Jay pa'y mo't kurkurson hatak tinapukaw insan. Anyan? Ipaspasikat man la daan ti Facebook yung gatangan da kay tibado. Ngam napukaw mo ti daduma. Sagsasangagasot kan sagsisingkwinta pa. Nakay, kita umban na ito'y. Ipadas mo. Ha? Ay nangalaam nga di taapan talaon. Napintas ba Inalaki jay nagshoppingan tayo. Sa mamanuday tangan. Awan, libre. Libre? Asinaw, tinangilibre ka. Di ka nadla, wajak binayadan. Impalaran ko lang ay balaybay dito abagak. Sa akrim wariti pagtagilakwan. Gamsaan mo tanadlaw. Anya? Nalay kabut gayam nga gilibas, bakay. Gatwa na, sakpay matikunam. Bagbagay mo lakit di daytoy. Mala, ta isuot kun to no bigat. Papanam no bigat. At datin darak akasar, baka inakagpakita ta kababain mat no paayag ta awis da. Umayak mat. Agad sika ano sumurot ka. At damat kidilugan, mapantang araw. Nakasaganan tilugan, bintaw, mapantayaw. Winanggal. Ti insuot ni Uncle Labadaw.
Kasla, iso mo tinapukaw at t-shirt ko ginatang may kinantay. Ay, Bentong! Apakas na una pa nang kita mitibado na angkel mo. ha? Antay. Kapag pada na nga may ginatang tayo at t-shirt ko. Agad, gaputa kapadpada na. At apo mo nga isuday ta. Ha? Ay, isang mo't antay. Kat no sagay sa kayo iti ginatang ko. Isungagpada kayo. Wara ka mo't ngamin, iso na pukaw. Pinukaw mo mo't jay sagpo 400 na ginatang ko. Nagngina pa'y mo't nga rod. Ha? Nala, di mo kita-kitaan tabado na angkel mo. Agmaneho kakit din. Tayin-tay makipangan ni jay kasara. As usual, adda aklat tamanan dito lugan ang mga oray kada angkel kan antay. Nabilang mo't lagayan ti sumrek dita restaurant pagkasaran di tindaran da. Iso ajak nakastrike. Itayak pa mabisbisin dito ayan tilugan. Di dakpay malagip nga umay kitaan mo da angkel kan antay. Ay. Inak man lamang kita niti mabaling ko apanganan. Adda pa'y matkidi kwartak dito ya. Ison, di paggatang kaw. Bentong, adda ginatang ko sapatos mo. Ipadas mo. Ha? Ay, mabitlaang antay. Nay, eksakto mo't gayam. Medyo nalawlaw antay. Adda basit allowance na. Ay na, silsilam tulangan iti kapas, no papel, no iso. Basit laeng mo't. Antay? Kat, anya ti bagam ngay. Thank you, ante. Kasta surwam dag thank you. No, adagatangan mi para ken ka. Taman mano ti amo, akas ka na kami. Ngay gatangan dati babaw nanday ti kagawaan. Uwan nga rod, antay. Kasla, daan day to ya. Wag-wag ka di day tao, antay. Uray wag-wag, ta original. Ha? Anan ti brand new, no saan mo ta signatured. Uray wag-wag day ta original. Kita mo ti tatak na tay sikat na brand na ita. Uray wag-wag, tanangin Ha? Amom no mano ti pinanggatang ko. Mano nga, antay. Sa nga ribu. Ay, nagngina mo tayo. Kat daanan, antay. Nangina, ta branded kat nga rod. Uray daan, basta branded. No, gatangam iti brand new ti kasta, 5,000 day ta. Isungag yaman ka, makasapatos kay ti branded. Ay, gayam. Di mo mampay ikatanta sapatos mo, ta picturak man pay. Ha? Sige, agpwisto ka. Kasta. 1, 2, 3. Aday ta. Mabalin mo nga ikatan. Agtrabaho ka. Bintang, kalakan. Ingkatangan kay t-shirt pan mo. Ay, thank you, angkan. Ay, wanam day ta shirt pan, ta nangina day ta. Ha? Sag mamano nga, angkan. Sag pa 500 day ta. Ni, nagnginan. Ay, katwan mang tudak lang arodan na lakapay. Tay nanginan tapno di mo matkon ko na. Angkan? Kat, anyat ibagam nga ay. Ha? Thank you, angkan. Welcome, kanakan. Hawan mo't siguro ti makunam kada kami kiniantem. Tasan kami mo't anaibaw. Naparabor kami ngagpadpada. Sana ya. Le, wen ko nam bintang. Wan, angkay. Tanuan niya ti kanan may kat kanan may. Kanuan niya ti balor ti bado may. Isumat ti balor ti badom. Sana ya. Ha? Wen ko na muna. Wan, angkay.
insan. Adamam mo timpos niya ang tidura ginatang nan para kan ka. Ha? Anya nga impos na, insan? Jay sapatos maginatang niya ante. Kanja ginatang niya Uncle Flora short pan mo. Ha? Pati presyo, ingkabil day jay. Anya? Jay balor jay sapatos, sangaribaw. Kat jay mat short pan, 500. Detalyado sika. Ulbud daki di Kunada sa nga ribo di sapatos. Ngam nakitak di price na itayan titapan na. Sa nga kasot mo't. Anya? Kantay short pan. Saksi 50 laeng. Ni, iso mga agpay so day ta di impos niya anti a short pan. Day ta inusar mo. Sagmamono day ta ako nam. 50 nga raw. Ni, kat sa kunada 500. Ha? Kuslo di mo ti style da uncle kan antay. Ibagada sa nga ribo ti 100. Nayunan day ti may sa asiraw ti presyo ti gatangan da. Ay, una yun? Di dalagbay ni ti kas di nga raramidan da. Ipaspasin dayag da ngayong gatangan da kay ti kawis mo. Ibagbagada pa ang inginaan na kawis ngam saan matgayam. Ha? No adala ko masabali a pagtrabahwak. Pumanaw akong itayan da, insan. Nagriga mga ruti sumapul iti pagtrabahuan itan insan. Nang runa kadatangawan nagadalan na. Ay, buwan nga rota. Iso nga anusak pa, insan. Naimbag to lano adda sa bali a pagtrabahwak. Ay na. Nabsuga ka. Ay, uray siyak nga rod, Floro. Naimas di sindata dito yung restaurant. Ay, wud. Anyat ka na ni Bentong ngay. Mabisin lakit di day jayan nga gururay di parking lot. Di mo ko na nag-take out ka. Ay, sayang ti kwarta. Kat, anyat ka na ngay. Yalam na tan iti subsobra di ti restaurant. Tadya man at na bati at raon iti bangir alamisaan. Ay, nagatupay lang na Ingkalaan tayo supot ta. Aniya? Daytan, titik out ta ka ng jika na ka. Ha? Ay sus, nakitak tinangan itay dita. Nagdugyo tamangan. Inamamulan na pa'y amin nagitakar niya na batid ha. Kat? Ni Bentong matimangan, si Kaya. Ay sige, mabitlaan nga rod. Inak dumawat iti supot da dito yung restaurant. So, mandanggal ka nante dito restaurant. Nagbayag da. Mabisina kon. Ay. Dagi chay ito magkaya man. Timakderdan. Ni. Imakar ni ante ti bangir alamisaan. Kat. Ha? Isup-supot na dagi dito day ti bangir alamisaan. Sa bali magtilamisaan ang nagkapon da. Kanin siguro. Ti asal di isup-supot da. Tadda ti customer. Urayik ida dito yan. Adtoy, Bentong. Kanam day ta. In-take out may parakan ka. Ha? Diyan insupot damat iti bangir alamisaan ti bagbagada nga in-take out da. Ne, awata mun. Ta, mangan kan. Adto yun. Ta, inak managpalas. Lukatak man na ito. Tulang matag ito eh. Adamot natin na. Adain na po na. Adamot lasang. Basay. Naglukon na gito akabalay. Anyat pagkitkitaan da kanyak. Asaw. Kanan ti aso mo tayo. Amukon. Jak ibulan da ito eh. Iduling ka. Nakaluto kan, Bentong. Mabisina kun. Agar mo sartayon, Bentong. Wenang kan. Antay. Agar mo sartayon. Nakagawak pa yan. Mangantayon.
Nay, anya ngay dayta inda sarmaw. Pinaglalaok mo matitultulang. Natengkas ka tayo na po yan. Wenang kay, indadang ko tayo in-take out yung akanak ko ma. Ay nagloko kan. Anyat pagkitkitam kada kami kinaangkal mo. Aso. Kahit, da kayo ngay antay, angkal. Anya mo ti pagkitkitaan nyo kanya ngay. Ha? Nakarkaro pa'y siguro ng maasaw ti pagkitkitaan nyo kanya. Agul uli magkaklaan, antay, angkal. Ngam aglablabos kayaon. Ket pasensya kayaon, ay naramid ko ti kastaw. Takayat ko lang iparik na ti parparik na yo kanyak, antay, angkal. Ngala, padasin yung ipaunag day takas lakanan ti asaw. No anyamot ti marik na yaw, antay, angkal. Ulitag tagkid daw iti dispenser kada kayaw, antay, angkal. Ngam kayat ko la amang rik na kayaw. Isong ay naramid ko ti kastaw. Ket alag mo tanda ito agun daway ngagpakada akon kada kayaw. Ha? Ay. Apay ngaya pumanaw ka. Asino ngay ti kadwamin. Pumanaw akaw nantay. Tadan sa bali pagtrabahwak. Pasensya ka. No, ada di mo nagustuhan nga naramid mi kinantay. Ay, suray, kaanakaan. Kahit pangasim. Di ka kumapumampanaw. Ay, awan ka duwa mi kinantim diti balay. Biyag. Di tao. Sigurado ka kade iti dayta a desisyon mo, Imelda anak ko. Wan nanang. Nas ka nga agsakripisyo para mutlang iti masakbayan tayo. Ay, narigat sa mo iti trabaho ijay abroad anak ko. Narigat. Ngam agano saklaan. Agurnungak nanang. Kat no makaurnungak iti pagpuunak o di agawid akon nga negosyo. Kasano ngay, no makatumpong kamot iti strikto nga amaw anak ko. Ikararag tayo. Asapay la ko ma. Tanaanos ti agbalin a boss ko nanang. Di kay madanagan. Takaduak mo't ni Trina a best friend ko. Ay ka, no kasta ti plano yaw iti gayam mo. Saan kayo alapdan anak ko? Sapay la ko mga raw, baligi kayaw iti anyaman na plano yaw iti biyag. Agyam anak unay iti suportayo nanang. Imelda, friend. Naimbag man ta pinalupusan na kanina ng mga agabroad. Madanagan. Ngam inlawlawag ko ti amin kankwana, friend. Narigat mo't nga mintag sapul iti napinta sa trabaho dito lugar tayo, friend. Ay, ngarod Isu anas ken nga agbirok tayo. Anyat amuta nga friend. Amangan mo't numaya ti agururay at trabaho kada tayo di balasiw taaw. Ay na, sapay la ko ma, friend. Ay, wen gayam. Kompleto ka din ti requirements mo? Siyak namin kat saan pa'y. Kompleto na. Agawaan mo tan ati mangipag na iti papeles mo. Tapno maka-flight tan. Ay, manong makoy. Amom no anya dinadamag ko kini nanang. Anya tinadamag mo, Vicky ading ko. Agabrod ka numot ni Imelda nga kabsata. Ni Trina nga gayem na ti kadwana. Anya kumamot ang muna tayo jakab sa tangay. Mas dawak nga ron. Ibirbirok na lang ti pakaisagmakan na. Nagado mabalin a pag-applyan dito Pinas. Abroad pa lang may tinapili na. Kaya't na siguro man ang dagpasekat Di ko na siguro nalakat aga abroad. Sa bagay, awan matkit iti bibiyang ta kanya na. Uray idi si bibiyag ni tatangkat pa bida nga talaga dadya nga kabsata. Awan, santi pa nagbaliw na. Anya dyan nadamag ka. Aga-abroad ka ka no, Imelda. Balasan ka. Wen tata, nakadamagan nyo. Ni Vicky akabsat mo Ha? Isumit isang kaibagana. Ti may papan iti panag-abroad mo. Ngumapay akas dyan. Nakalibibay na mga istorya. Kasla di na kaya ti panag-abroad mo balasan ka. Anya? Ay nga mala, agagit kalata. Tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag balasan ka. Agyam anak, tata. Agin papakada pa ilang mo tayo nga Imelda.
Kat anya nga tinsungbat mo kanya na manong. Agan-an nagkaijay kunak lang, sigay. Uray siya ka. Awan matamok nga ibagak kanya na. Amangan kay di numailaw anak at dumakal ti ulo dahi nga kabsata. Naku nang payating ko. Itanto pa flight na lang, madlaw alim mastugay. Asino, dyan limas ka, BK, Makoy. Ay, kwa, jay katrabahwak, nanang. Sigurado kayo? Kasla nga may nadanangig ko, adi nakamat yu anagan ti kabsat yu. Ay, kwa, kanagnagan na nga medya katrabahwak nga limastog, nanang. Nagapuan ti package yu, nanang. Impawit ni manang mo nga Imelda. Kastaya. Uy, damo para kada kayaw kan ni manong mo amakoy. Nakalasin iti para kada kayaw. Ta sinuratan na pa itinagan nyo. Saan kami matngagdaw-dawat? Anak ko, panagkaya mo ni manang mo kada kayo Ay nanang. No, chocolate tumatlang data, kabalan may kanimanong makoy ti gumatang iti kasta. Ami nga pagan ti pawit na. Apay aya akasta kayo ije kabsat yaw anak ko. Ibagbagak lang ti pudno. Kabalan may mati gumatang iti chocolate no kayat may. Saan lang nga ni manang Imelda ti kabalan na ti gumatang iti kakasta. Manula abulan ta dito abroad nga mariknakon ti bannog ko Imelda. Ay, uray siya, Trina. Ay, naimbag ko nam ta nasingpot dagiti natumpungan ta nga amo ta, friend. Ken uray na bambanog ta, at least, adda maipaw itamot iti pamilya ta, friend. Sa bagay. Ay na, maragsakan lakit iti pamilya ta. Ngamin, mapawpawitan ta idan iti kwartada. Uwin nga, Rod. So nga anusan talata, friend. Tainton makaurnong tao, di agnegosyo tanto ijay. Wana. Noon niya ti plano ta edi, iso taramidan ta. Sige, friend. Ituloy tanto ti agsarita intong madamdama. Awagak labiit ni nanang. Saludsudok no naawat nantayin pa it ko. O sige, tawagak mo't ni nanang ko. Hello, Imelda, anak ko. Kumusta ka mo't dita abroad? Nasayat mo't nanang. Da kayo ngay, kumusta kayo mo't dita Pilipinas? Ay, nasaya at kami mula ang anak ko. Naawat yung kadintin pa it ko package, nanang? Ay wine. Na-i-deliver idi kalman. Kagyaman kami unay, iti impaw it mo, anak ko. Adamot ti para kadamanong makoy kan Vicky. Da kayo to natin makamu amang tid kadakwada, nanang? Wine, anak ko. Apakadaak nga rudon, nanang? Naskan nga ginana akon, tadapay trabaho mi intong bigat. Kat agan anad kayo dita. Uray si ka, anak ko. Agan anad kamot akanayon dita, wine. Asino siya kasarsarita ni nanang iti cellphone na itay bigay ating ko. Asino pa yung kumangay? Diya kabsat nga pabida mayat man ang tiisam jay bakit? Anya ka nung nga dyan pawit na. Diyak ka mo hangko nga pagan ano nga damagan? Dangat at chocolate. Ni, ay sus, pangaasim han mo nga ipadlaw nga agbibisin ka manong. Lumastog man ang jakab sa tano ipakita mo agbibisin kay ti package. Kalpasan ti talo at awin na pa nagtrabaho ta dito abroad. Makaawid na matlaangan, friend. Uwan nga ro, Trina. Kat kasano, patuluyan ta kadimot lang ti plano ta? Ti saan ta na pa nagsubli dito abroad? Uwan tadamot tan basit nga urnong ta. Wana, day jayan ti pangrugyan ta. Panagkunak kat umdas mat siguron day siya pagpuunan ta. Wana, friend. Kat agabang tapay laeng iti shop. Wen, friend, tapno makapagrugi ta adagos. Tano agipatakder tapay lang iti shop ta, aggastos ta iti materyales. Abang laang ti paggastusan ta no kaskasano. Ay na, excited ako na yun, friend. Oray siyang mat friend. Kamaudyanan na.
Matungpal mo't ti arapaap ko nga negosyo. Ne, dalos kayo matadalos, nana. Way, tasumangput jay kabsat yaw inton umay abulad. Ha? Nalpasan na ito kontrata na ijabrod na. Kuwambay, nalpasan na. No kasta, awanin plano na agsubli ijabrod? Kaag negosyo da ka nang itigayom na. Padagang plano da agnegosyo ah. Way, amuyo mo ti kabsat yaw. Talaga business-minded. Gusto ah, dapno masubalitan na mo dagiti sakripisyo yung kinkwa na iti. Ne, simangpot ka magaman, Imelda. Wan manong makoy, kasangsangput ko laang itay. Nasaya at mata. Kahit kamusta kayo matan manong? Nasaya at latamay. Plano may matan kini Elsie tagkalay sa intong December. Ay, mayat nga rod, ano kasta manong? Sige, tumulong akto iti gastos. Di bale, sa anak mo nga agsubli di abroad. Sana na masapula tumulong ka, Imelda. At dakwartaming aramaten mi. Anya? Uy, Vicky, ading. Imakar ka matgaya man iti pagtrabaho, ha? Nabayagan ah. Dakor mo't siguro ti sweldom iti baro at trabaho man niya. Sakto laang manang. Saan mat nga na nga to ti posisyon ko? Amo mat nga sa anak nga nakaturpos iti panagadal ko. Mala, sana bale. Tinapatag at trabaho, maading ko. Wen ah, saan mat nga mabalin nga mangnam na makami itititad ni nanang? Ha? Agururnong kami matitinubyok. Plano may matagkalay sa inton sumarunong atawan. Ay, amom, ure ni Manong Makoy. Plano da ka numot tagkalay sa itinobya na inton December. Anay bag kayo, pay? Addan ka ayan-ayat yu. Angam siyak awan, pay. Wan ata data agpalpalas to nga minti ipang pangrunam. Ah? Anya di ko namadin ko? Ay, awan, manang. Nang, mapanak pa itiyan tigayom ko Desidido kayo mutan nga agnegosyo, anak ko. Wenanang. At dati nakasarita mi apagabangan mi ijay sentro. Nalawa ka no nang. Kat mayat ti agnegosyo ijay, tadalan ti adu a tao. Ay, mayat mo't atap no adu at hagos ti customer yaw. Parang ananang. Ti plano yung ngay, amang ngaywan iti babaw. Matuloy ka di mo laang, anak ko. Wenanang, dumagasak iti ayan ni Nana Pilar. Tadamagak no adala ko na aburiyas. Mayat day ta, anak ko. Mayat no saan laang amay-may sa tinegosyo. Idi pa'y laang aplaw no miday ta itigayom ko, nanang. Ay, sige, mapana ko nang, tani, aldawan. Ay, hawan ka no pa'y mutburiyas ala ko ni Nana Pilar. Kasta ya, friend. Di ka pilitan nga agsapol ta iti dagtuma amang supply ka data. Wen, friend, adamot kit di inted ni Nana Pilar, amabalin akong takenta. Ang jakpay mo't inawagan. Ay, Wen, nakasarita mo ka din, dakin kukwa iti abangan ta? Wen, kan antan nakasarita ka supplier ta. Ay, mayat nga rod ano kasta, friend? Rugyan tan tagkanpas ka dagiti masapsapol. Tapno makarugitan. Ilakad tamot lang ti permit ta tapno legal ti negosyo ta. Kumusta nga iti restaurant yo iti gayem mo, anak ko? Manglukat kami ninton sumaruno abulan, nanang. Ay, kaamangan mat, no, kasapulan nyo ti empleyado. Pampanunutak nga ro, nanang. Mayat nga ta da Vicky kan Manong Makoy, nga agtrabaho kanyak. Kasapulan mi ngamin ka ni Trina ti kadwa, nanang. Nang runa kat, adapay dagiti baboy, anas ka na masikaso. Sigurado, mayat dagi jay, anak ko. Sige, kasaritak tuman nga ron ida, nanang. Way, basi mo lang ti sweldo da iti trabaho da.
Magando dadakkel pa yati masweldo dan tuken ka. Manong Makoy, Vicky, kahit yung kaditi agtrabaho iti restaurant mi? Ay, adda matante trabaho, manang Imelda. Di kay madanagan, tano adu ti customer. Nainayunan minton ati sweldo yung. Kan may sadya kaya tagtrabaho iti restaurant. Ni Manong Makoy makakayat na. Oray siya. Diyak kaya tagtrabaho iti restaurant, Imelda. Okay akmatin itatrabaho kita. Agsapol kayo langan iti sa baling at tangdanan nyo. Adumot idta. Ha? Ay, sige nga Rod Okay lang kanya. Naglokon da Jacob Sata. Kaya't data pagbalinan, ababaunan da. Huwag nga Ruda. Huh? Jakmat kaya't ano siya? Nakarkaro pa'y kanya ka. Ano saklatan at agbalin na dyan ito. Ngamte agtrabaho ken kwa na. Ano sakmat agtrabaho ije coffee shop Ngamte agtrabaho kanya na. Talaga na nga to. Kara pa upday Jacob Sata. Wana nga, aging gatadtak at single pa lang. Wana, tayo nun una na tagpasikat ngamin. Nga unampay, Manong. Ay, friend. San mo't akayat agiti kabsat ko tagtrabaho ti restaurant ta? Ay, among friend. Talaga nga adda madlaw ko kadagiti kakabsat mo. Ha? Anya day ta, friend? Kasla saan da ka akayat atulungan? Ay, san mo't siguro, friend? Eh, pasensya kan, friend, angam. Sipod pa'y idikat madlaw kong adalimod nga apal dagiti kakabsat mo kan ka. Ay, anya kumamot nga ti apalan da kanya, friend. Ay, di ka man mo't agin di ammo, friend. Amok nga oray si kakat madlaw mo kan makitam anya ti makit-kita. Successful ka ngamin, ngam isuda kat saan. Makitam, friend. May mayat na dati bukod ta restaurant. Wen nga, Rod. Saan ang masapul nga agabang ta? Kalpasan ti mano atawan, di makkel ti negosyo ta. Iso na lang ta dakurang kan ka, friend. Ha? Anya ngay, friend? Makiasawa ka matan na. Anya? Adda na asawa na giti dua kakabsat mo. Kasi ka, aging ga ita, single pa lang. Awan samot gasat ko iti kakasta abanag, friend. Awanan, naladawon ti amin. Ay na, friend, mabalimpay. Saan pa naladaw ti amin para iti dayta banag? Makitan to No, adati mangipateg iti kastoy aropa, friend. Mayatim patakder damanang mo a restaurant da Vicky. Awan bibiyang ko no dakal ti restaurant da. Ha? Naparamag amin da dyan nga kabsat me. Saan lang nga data? Adda pa imot na. Imot? At no ado ti maitultulong na dito'y lugar tayo. Nang runakit ka lugaran tayo mo't lang timplado da. Dakkel a tulong mo't jay trabaho ang mait-itid da Naparamag kay diya, tata. No para kanya, saan a kinaparamag ti kasjengar aramiden da? Diyak amaw, no apay adi yung maapresyar ti kabsat siya. Ay basta, sipod pa'y idi. Amo me no anya klase ti tao da dyan nga kabsat me. Ubing kami pa'y lang idi kat madlawan nga naparamag. Tata, ada ka din ni Manong George? Saan pa yan nagaway, Imelda? Ada ka diti masapul mo kinkwana? Amangan ko nakno, kayat natin makipurdiya kada kami. Ay wala, kayat na. Nadakamat na ngamin kanya kidi na minsan. Urayan na laang titext mo. Aya? Awag tulad ta nga rudin tata? Ay na, nagasat kayo kinitrina iti negosyo yung binaangon yung Imelda. Napigsa negosyo. Pagyamanan mi day tayo tinamarswa, tata. Iso na lang ta. Ay, mismo, akabsat mo pa iti adalimod nga apal na ken ka. Ha? Anyat
Diyos awan tata. Nakasaritak ni Vicky akabsat mo. Itikas di pa nagsasauna. Madlaw nga dalimod nga apal na kin ka. Ano niya? Diyak ko makayat ti makibiyang. Gam nasakit itilapayag ti imbaga na aparamag ka anak ko. Kontraan na amin alasayat nga ibagak maipapanggeng ka. Ay, idi pa'y amadlaw ko day tata. Diyak lang pagarop nga aging gaitakot kastagayam ti panagkita na kanya. Kunak nga ado ti matultulungan mi kan ni Trina akalugaran tayo ang sa balimot gayam ti makitkita dagiti kakabsat ko. Nanang, baka ada ti ekstra nga kwartayo idta. Na, pangalaak ko mga iti kwarta kanak ko. Amumot animanang mula nga Imelda ti mangpakpakan kanya. Ha? Kasaritam ni manang mo nga Imelda. Sigurado, ada kwarta na day chay. Ay na, saanan nanang? Nana, sipod pa'y iday kumadlaw ko akagurgura yukon ni manong mo ama ko iti kabsat yaw. Apay ka day? Basta, diya kaya ti ugali na. Nagparamag. Narigat agpatulong kanya na. Tabaka dumtang to ti aldaw nga isidir na diata. Anya? Na, saan mo takas na ti ugali diya kabsat yaw? Nasaya at atao ni Imelda. Kitain nyo kat adaw ti matultulungan da iti gayem na akalugaran tayaw. Anyo ngamin nga amo ti husto nga ugali na. Pasikat launay. Imasinsula ang tibiyag na kat kunamatlan asinon nga kundi tulong. Asino ti pasikat ading ko? Ay, manang. Ading ko, jak magustuhan tinangig ko. Siyak ti pasikat. Sana pudno ti kasta apang panunutin nyo may papan kanya. Awan ti amok nga impasikat ko kada kayo. Ada ka di ti parikot yung kanyak. Idi pa'y laang nga madmadlaw ko kada kayo kan ni Manong Makoy. Sa anak laang nga agtagtagari. Pangaasiyo. Jakon maanusan ti kasta at trato yung kanyak. Kasla sandak akabsat iti kasta nga aramidin nyo. Eh, kasano nga tan manong. Awan nga pulos kwartami. Ada dya ospital dya anak ko. Awan mo't ngaming kwartak, Vicky. Tane, jak simsembra kiti trabaho. Sapay masikugmanan ni bakit ko. Ninanang mata, ang mga nood na kwarta na. Ilakaman naknukwading ko. Awan nga rup kano kwarta na manong. Ni manang Imelda ti ibagbaga na nga sitgak ng mabainat mat. Ay, oray siya. Mabayinak matin ko masidag iti kapsat na. Kalpasan ti ado sinasak kontrakin ko na. Masidag lagayam. Mabayinak matan. Nakarkaro pa kanyak ama no? Alakit din. Oray ta babae ka. Siyak ngay, lalaki ak. Kaduatan nga umasidag ka ni manang. Apay namin aya anaatap kayo kanyak akakabsat ko. Umad-adayo kayo kanyak. Imelda din ko. Pasensya ka na. Awan sa bali ang maasitgan no saan asik ka. Uwan manang, pasensya ka na. Asino kumapay di sa baling agtitinulong no saan ada tayo. Awan problema iti dayta. Si dada anak akanayon amang tulong kada kayo. Ang kasla di yung ngamin kaya ti matulungan. Idi dayta ading ko. Saan itan? Uwan manang, adda ngamin ija ospital dya anak ko mat kat kasapulan mi ti kwarta. Ala. Oh, ato ti kwarta. Agudwa kayo dita 20K. Kat di yun bayadan dayta. Ay na, Agyaman kami manang. agyaman kami ating ko. Sapay la ko mga ron, tasaan da kun agurguraan. Agpipinatag tayo kuman. Taagkakapsat tayo na. Uwan ading. Aklonak ngay ti kalabas. Nasakit tinakim bagan ka. Ta successful ti panagbiag mo. Edin tutada kami kat saan. Nagruna kanyak. Tas siyak ti inaw na. Aging gay ta. Agrigrigat na ta.
Sana kaskan ka, ang magatang mo amin ti kayat mo aling ko. Mayat ti negosyo yu kinitrina. Banag nga palak launay. Gusto ti imbaga ni Manong Makoy manang. Day tatiga po no apay nga nakariyak na kami iti apal kanyam. Kada tayo nga talo, si katima ko na nga successful ti biyag na. Agkakabsat tayo, ading ko. Rumbang laan ko maasuportaran tayo titunggal maysa. Agtitinulong tayo. Gusto, tinakuna ni Imelda. Nagiti agkakabsat kat rumbang laang nga agtitinulong. Saan kat nga agiin lapal? Sapay la kumaata, mapakawan na kami manang Imelda. Ala! Ala. Bye-bye an tayo daytan. Tinapatag, okay tayo itan. Naimbag ka pa'y manang, agsuswerte ka iti biyag. No maipapan iti swerte, di yung maibaga aswerte ak iti amin abanag. Ngamin, no maipapan mo't iti asawa, swerte kayo adwa. Tanakasarak kayo iti katakunay na iyo iti biyag. Katadapayan anak yo ang siya, agmay-may sa aklat ta. Malala, sana bale. Tada kami amang ipatpatagin ka, anak ko. Wanmo't kit di ananang. Kaday to'y titandaanan nyo nga agkakabsat. Saan kayo nga agpapada iti sitwasyon? Angam, saan ko mga agbalinday ta arason, tapno apalan nyo titunggal maysa. Agtitinulong kayo. Ayatan kan ipatagyo titunggal maysa.